Ezekiel bung 19. Dahla, huailouin leng Israel heutute tungtangah sunla phuah ahi. Na nu bang ahia ahih, humpinelkai ahi, humpinelkaite lakah a kual a, humpinelkai lunlaite lakah a noute a vak lian hi. Huan a noute lakah khat a vak tei a, humpinelkai lunlai a hong hi. Samat a siam a, mite a ne gai hi. Namten leng a tanchin a za ua, a kokhuk uah matin a om. Huan Aigupta gamah sikkawiin amah a pi uh. Huchiin a ngak a, a lametna a vuaksuak chih a theihin a noute lakah khat a la a, humpinelkai lunlaiin a bawl hi. Humpinelkai lakah a paisuk, a paitou a, humpinelkai lunlai a hong hi a, samat a siam a, mite a ne gai hi. Aman a inpi a kisesate uh a thei a, a khopite uh a hihgawp a, a gam a segawp a, a humham husa ziakin huai a tengteng. Huchiin bialte akipanin ningchia namten amah a dou ua, a tungah a len uh a zak ua, a kokhuk uah a matin a omta hi. Sikkawitein bawm sungah a koih ua, Babulon kumpipa kiangah a pi ua, kulh muanhuaite sungah a pi lut uh. Huchiin Israel teng sangte tunga aw a kizak nawnlouhna dingin. Na nu na sisan a grep gui bang ahi, tuite kianga suan tui tampite ziakin gahpha leh hiangtein a dim. Huan vaihawmna pote lal chiang, sik chiang khauh a neiin na bawkpha lakah a sandan uh hih sangin a om hi. Huchiin a hiang tampite uh toh sangpi muhin a om uhi. Himahleh thangpaihna a bawhkhiakin a om a, leiah paihkhiakin a om a, suahlam huihin a gah a mut keu a, a kung a khauhte kitanin a keu a, meiin amaute a kang beita. Huan tuin gamdaiah gamkeu leh tui omlouhna ah phuhin a om. Huchiin a hiang a sik chiang apan mei a paikhia, a gah a hulbei a, huchiin amah ah vaihawm dingin lal chiang ding sik chiang khauh a om kei hi. Hiai kahla ahi, kahla adia sak ahi ding hi.